Croeso i'r sesiwn cadw heini. Gobeithio bod chi'n barod i wneud bach o waith. A na gyd sydd angen yno chi heddi yw cader, felly dim esgusodion. Rhaid, ni'n mynd i ddechrau. Ishte ar ymyl y gader, ond newch chi'n siŵr bod chi'n saff. A fi moyn chi jyst o dydd dilo ar draws y fron. Pwyso sy'n ôl bod eich cefn chi yn cyffwrdd cefn y gader. A codi lan a gishte yn ôl lawr. Iawn, pwyso sy'n ôl. Codi lan a gishtio nôl lawr. Iawn, ym i deg, sai bach a deg bach eto. Bant yn ni. Pwysio sy'n ôl, codi lan. Un. Doi. Tri. Pedwar. Pump. Chwech, saith, wyth, naw, a deg. Da iawn chi, sai bach. Newch chi'n siŵr bod chi'n saff ar y gader yna. Dylo ar draws y fron, bant yn ei to, pwysio sy'n ôl, codi lan. Un. Doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, un bach to. A deg. Da iawn chi. Reit, y symudiad nesaf. Fi moyn i chi eistedd nawr gyda'ch penôl reit i gefn y gader. Iawn, a chi'n gallu dal ochrau'r gader. Roi bach o sicrwydd i'ch hunan. A be fi moyn i chi wneud yw codi'r ddwy gos lan yn syth a nôl lawr. Lan a nôl lawr. Ond os chi'n gallu, pidwch y cyffwrdd ar llawr. Rhwng y symudiadau. Iawn, os mae'r ddwy gos yn ormod i chi, jyst newch un cos ar y tro. Iawn, reit. Newn ni deg, ac ie, fel arfer, newn ni deg bach eto. Bant yn ni, cefn yn syth. Un. Doi. Tri. Pedwar. Pump. Chwech, saith, wyth, naw, a deg. Dylech chi deimlo hwnna nawr fan hyn. Sai bach, trad ar y llawr ymeiliad. Bant yn ei to. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Mae'n edrych yn syml nag yw e, ond mae fe'n effeithiol iawn. Reit, yr un nesaf ni'n mynd i wneud yw i gadw'r cluniau yna yn ystwyth. A ni'n mynd i godi y pen-glin lan gan defnyddio un llaw, draw, nôl a lawr. Pen-glin lan, draw, nôl a lawr. Iawn, chi defnyddio llaw arall i ddal y gader i roi bach o hyder i chi. Newn ni deg ar un cws a deg ar y cws arall. Bant yn ni. Un. Cadwch y cefn yn syth. Doi. Tri. Pedwar. Pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Yr ochr arall, yn siŵr mae'r cefn yn syth, cofiwch. Pen-glin lan, mas i'r ochr, yn ôl lawr. Un.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. A dyna ni, mae'r sesiwn wedi dod i ben yn digon cyflym, nag yw e. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a wylai chi eto cyn bo hir.